Valentino Rossi ingatkan Peko Bagnaia dan Marco Bezzecchi. Untuk di tahun 2026, tidak ada alasan lagi buat murid Valentino Rossi untuk main-main. Karena sebagai seorang guru, Rossi berharap banget untuk tahun 2026 muridnya bangkit. Jadi tidak ada alasan lagi buat ambek-ambekan. Sebagai seorang guru, siapa sih yang gak kepengen muridnya bisa bangkit, bisa juara? Yes! Nah, Rossi cuma bisa ngasih materi dan wejangan untuk kedua muridnya yang jenius ini.